Zoo siab tsoom me kwv tij neej tsa txhua tus, hnub no ces peb kuj tuaj txog rau sab tim Thaib tim no lub zos Tiaj Ntoo Lug lub chaw tshuav na, tuaj ntsib cov kwv tij tim no. Ces kuv yuav muab yees cia cov niam cov txiv, cov niam ntxawm txiv ntxawm tag nrho, cov Hmoob Thoj Tsua Qaib nyob rau sab Thaib teb na. Ces kuv yuav mus kom lawv qhia ib tug zuj zus npe na, peb thiaj nco qab na. Ces kuv yuav noog tus pem no ntej. Tij, koj lub npe hu cas no? Xeeb Hwm yom. Zoo siab tau paub koj na. Tus nam no ne? Vam Thoj tus kwv yom. Zoo siab tau tuaj sib ntsib rau sab tim no na yom. Nam no yawg. Txiaj Lwm yom. Zoo siab. Nyob sab nyob laj teb, peb qub teb qub chaw no ces muab rau lawv saib ces tseem tshuav kuv nyob thiab no. Zoo siab tau paub koj yawg. Kuv yog Vam Ntxawg na, ho kuv mas npe hu Faiv Yim no. Ua peb cov Hmoob Thoj Tsua Qaib kuv yog tus yawg koob yawg suab yog kuv pab no pab li lawm kuv tub tas kuv yog tus zoo siab na yom. Tus sab nam no txiv. Kuv yog Ntias Kub, yog Txooj Hawj tus tub ntxawg na, nyob Thaib teb lub zos Pam Pais xeev Vas Naj. Zoo siab uas hnub no cov kwv tij sawv daws tuaj saib peb rau qhov no, zoo siab tshaj plaws hnub no tsis muaj ib yam dab tsi pov tau. Tus tom ntej no. Kuv yog Tswv Hawj na, kuv Tswv Hawj Thoj nyob sab Nplog tuaj, kuv txiv hu ua Tswv Nkaub, ho kuv yawg hu ua Yawg Suav Lis na. Hnub no kuv tuaj xyuas cov me nyuam thiab cov kwv tij ntawm lub zos Thaib teb ntawm no, lub zos Tiaj Ntoo Lug ntawm no. Zoo siab tau tuaj sib ntsib na yom. Tuaj tom no na. Kuv yog Tshaj Xeeb na, kuv yawg yog Yawg Qhua Xab, kuv txiv yog lub thaum mas hu Nyiaj Lauj, tom qab no kuv muab hu ua Txooj Hawj no na. Kuv txiv muaj 84 xyoo kuv txiv tso peb tseg lawm os. Hais rau nej cov txiv cov tub cov kwv cov tij nyob tom qab, sawv daws nco txog peb thiab hnub no tos cov txiv cov tub cov kwv cov tij no tuaj, txiv Tswv Hawj os, txiv Faiv Yim os, tag nrho Faiv Ntaj rau uas sawv daws cov me tub me nyuam sawv daws tuaj no na, Txhiaj Yim los Faiv Ntaj los sawv daws tuaj ntawm no, tuaj xyuas peb ntawm no na. Kuv hais ob peb lo lus rau uas cov kwv cov tij ntawm no sawv daws tuaj nyob ntawm no thiab, kom nej cov me tub me nyuam sawv daws paub. Hais rau lub hnub lub hli, lub ntuj tom hav ntuj txiv teb niam, tuam tshoj rau xov tshoj no luag tias ntuj tshoj teb tig ntuj qeg teb ncha tuam tshoj rau xov tshoj. Hla nom hla tswv hla huab tais vaj ntxwv los ib phaum mob tuag thoob plaws qab ntuj na. Hla nom hla tswv hla huab tais vaj ntxwv dhau plaws dej niam hiav txwv lawm thiab mas kuv cov kwv cov tij cov txiv cov tub uas tuaj ntawm no mas tuaj kaj rov huv tuaj dawb rov zoo os, tuaj muaj zog rov muaj hmoo. Hnub no yog hnub uas lawv yuav rov qab mus, kuv hais lo lus pov puag rau na. Tuaj muaj loog loog duab ntxoov ntxoo kav rov muaj kab nraim nroo kev nraim tshav, tuaj muaj loog loog duab ntxoov ntxoo roos rov. Kuv ib lo lus pov txog sawv daws tuaj kaj rov huv tuaj dawb rov zoo tuaj muaj zog rov muaj hmoo na. Hnub hli zog txog hnub hli zog txog cai vij dab yuam vij npog dhau plaws ntuj qab qho teb qab tog. Peb cov kwv tij txiv tub nraum ub nraum no, kev ua neej zoo los tsis pub neej dab tav los ti nam los tso zog hnub los li ti zog hnub los li ti. Yuam vij npau swb dhau plaws qab qhov hnub hla plaws qab qhov hli os. Kuv cov txiv cov tub cov kwv cov tij no tuaj kaj rov huv tuaj dawb rov zoo rov mus ua neej huv siab tsis tsis pub neej dab tav los txog nam los ti. Kuv tsis tiv leej twg nqi, kuv tsis tshuav leej twg nuj, kuv tsis txeeb leej twg ci, tsis nyiag leej twg txuj, txuj yog kuv txuj kuv tsav khaub lig cua ntuj los roos kuv cov kwv tij txiv tub no duab kav nws ntsuj. Neej dab txhav tsis ti zeem tsis duj nyob ploog nto ntsis nqag nto ntuj tsis pub neej dab sawv caij tsuj. Kuv tsis tiv leej twg nuj, tsis tshuav leej twg nqi, kuv tsis txeeb leej twg cuj, tsis nyiag leej twg ci, txuj ci yog kuv li kuv tsav phiaj hnub hwj phiaj hli roos kuv cov kwv tij txiv tub no ntsuj duab cev plig huv tib si. Tsis pub neej dab txav los txog nam los ti nyob ploog nto ntsis ntuj nqag nto ntsis thoob plaws lawm qab hnub hli. Kuv lo lus no mas, hnub no mas nyob kuv hais ib lo yeej 10 lo suab lam lus mas yeej neej dab tag nrho. Kuv noj qag nce se hais lus nce zis, Rau Vaj Tim Huab Tais Neeb Vaj Saub Siv Yis Huab Tais Yais, kuv hais ib los mas yeej 10 lo suab lam lug mas yeej kab txhawj txheeb kev luj lam tag nrho na. Kuv cov kwv cov tij cov txiv cov tub rov qab mus ua neej huaj vam vog, rov mus nyob tsheej cuab ntseg yim tab cuab ntseg neej os, tsheej cuab vij yim tab cuab vij zeej, mus nyob ploog ntov ntsis nqog nto neej os. Rov mus nyob tsheej cuab ntseg neej tab cuab ntseg yim, tsheej cuab vij zeej tab cuab vij yim, rov mus nyob ploog ntov ntuj nqag nto ntsis. Zoov Txooj Yig Nom hlav rau nciab rau ib tog teb, zoov Nuj Txeeg hlob rau nti rau ib tog ncaj, yeem hlob yeem nrhau caj, yeem huam yeem nrhau ces cua daj nplawm tsis qaij, cua dub ntsawj tsis qaug, yeem hlob yeem nrhau caj, yeem huam yeem nrhau kaus. Tawg paj kom tau noj, txi txiv tau coj, tawg paj tau ntoo, txi txiv kom tau zoo, tawg paj kom laus kawg qub, txi txiv kom laus kawg ntsig. Rov mus nej nyob tim ub peb nyob tim no mas peb ua neej nyob ploog ntov ntuj nqag nto ntsis, kev ua neej tshav ntuj nrig na. Kuv hais no rau nej cov kwv tij txiv tub, txij no tod mas pub kom sawv daws noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom yeej khwv yam twg kom muaj hmoo na. No yog txiv Txhaj Xeeb cov lus zoo na. Coj tus tom no na. Kuv yog ua Txhiaj Yig Thoj, nyob rau teb chaws Nplog tuaj, ua hais rau cov ho paub lawm los paub, cov tsis paub, cov uas nyiam ncaim lawm los paub tias kuv txiv yog Txoov Lauj Mas na, yog Ntxhais Vaj no na. Peb tuaj saib uas hlob lawv cov ntawm no tuaj pab lawv ib nyuag thaj neeb kev cai dab qhuas no, peb tuaj saib lawv tas ces zaum no peb yuav mus tsev lawm. Peb yuav mus tsev lawm nyob lawm, peb yuav mus tam sim no lawm nyob. Ces tus tom no. Kuv yog Xaiv Npaj, kuv txiv ces lub npe thaum nkaus hu Leej Nkaub no, yav laus ces hu ua Nkaj Tseb no. Kuv yog yawg ces yog yawg Liaj Kib Hluas, yawg Liaj Kib Hluas Tub. Hais sawv daws paub, hnub no peb tuaj xyuas cov kwv tij thiab txiv ntxawm lawv rau ntawm zos Tam Kuam Tiaj Ntoo Lug no, peb yuav mus tsev, peb los sib tham ib pliag no ces yuav mus nyias. Ces ua tus tom ntej no na. Kuv yog Suav Kim na, kuv txiv yog Tsav Neeb, kuv yog Qhua Xab na. Tham li no qhia rau tsoom kwv tij sawv daws, nim no lub npe laus hu ua Txawj Zoo no lawm, qhia rau kwv tij sawv daws. Ntawm no ne yog hlob Thooj Xais. Kuv npe hu ua Thooj Xais no. Kuv tsis paub kuv txiv thiab kuv tsis paub kuv yawg, tab sis cov yawg lawv sawv daws paub kawg. Tab sis peb hnub no peb ua neeb tas ces peb rov qab na. Peb rov qab lawm tej zaum 2025 no xaus, 2026 xaus ces 27 peb mam rov qab tuaj na. Peb mam rov qab tuaj ua dua na. Peb mam rov qab tuaj ua neeb dua, peb mam rov qab tuaj saib dua cov kwv cov tij no na. Koj yog tus hu li cas? Ntawm no yog, ntawm no kuv hu li Nuj Haus no na yog, nyob rau sab Nplog teb. Kuv txiv hu Qhua Zeb no na, txiv Qhua Zeb ho kuv yawg yog yawg Vam Pov, yawg Soob Txos na. Kuv yog yawg Soob Txos xeeb ntxwv. Hnub no ces peb kuj tuaj saib cov kwv tij nyob rau sab Thaib teb lub zos Pam Quaim ntawm zos Tiaj Lug no. Ces hnub no peb kuj ua neeb tag lawm ces peb yuav rov qab, ces peb yuav los nrog cov niam cov txiv peb yuav sib yaim, ces los nrog cov niam cov txiv sib tham li no xwb. Tej zaum kuv yawg Koob kuj yog yawg Liaj Kib thiab na, kuv yawg Koob kuj yog yawg Liaj Kib na. Ces hais li no rau tsoom niam tsoom txiv, tej zaum ib nrab nej kuj paub kuv los ib nrab nej kuj tsis tau paub. Hnub no ces yog hnub uas peb cov txiv cov tub peb yuav rov qab mus es yuav tseg nej cov niam cov txiv nyob rau sab no los ua hais ntawd. Peb mus rau sab ub los peb zoo kom nej zoo, peb mus sab ub los peb yuav vam vam cia siab nej cov niam cov txiv ua lub kaus tooj kaus hlauv roos peb cov me tub me nyuam kom muaj tas ib txhis ib txhis na. Nej nyob los kom nyob muaj zog khwb nyob muaj zog kho na. Nws yawg Soob Txos thiab uas kuv txiv lawv niam ces niam laus niam hluas xwb na. Peb yog ib tse neeg, kwv tij los yeej yog tib tse, ob tug niam los yeej los yog tib tse neeg los na. Ntawd na. Zoo siab na, zoo siab txog tes, txog caij lawm ces nyias yuav mus nyias thiab. Li ntawd yog nyob los khov kho ua lub kaus tooj kaus hlauv roos peb cov me tub me nyuam na. Ua txiv roos nej na mog. Mus los kom noj qab nyob zoo txhua tus na.